Kiri kampeni cia Rais Muthure William Ruto akigambia Akenya mamuringira kura na amekire mawirani mamengi, mamwe mari gutengera rwang'i rwa ugima mugana wa mbirioni 250 nikenda gukiria urimi na nkinyagia ukaria wa irio na gutigira muntu wonthe ari na kandi ya NHIF, kwendamia goro ya uturo na mangi mamengi. Muthuri Muriuki na kuraithiria mawirani mama. Na ni mathaa ja makaya kijotarwa, nikenda Rais Muthure Doctor William Samoei Ruto bena munini wawe Rigathi Gachagua bethwa bakinyutha muma na gutuika rais na munini wawe. Amwe na bubu, kwina mawirani kathumba njira bekirite Akenya na batonya obisine nandi bakwithwa barikithia mantu jaja. Bwa mbere, ibaugite bagita mung'ana jwa mbirioni 250 gukiria urimi na ukaria bwa irio. Ajenda yetu ya kwanza ni kubadilisha kilimo. Tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Tunataka kilimo iweke kazi kwa hawa vijana. Wewe mwananchi wa kahawa, wewe mwananchi wa chai, lazima upewe bei ambayo inatosha. Tuondoe cartel, tuondoe mabroka, ndio tuhakikishe kwamba mkulima amepata bei ya sawasawa kwa mazao yake, na tuweze kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya nyinyi kama wananchi wa Kenya. Bajairi bagaita mbirioni 50 o mwaka kiri a biashara banini, kimbeca iria ikumenyeka ja Hustler Fund. Wakati tunatafuta pesa ya Hustlers Fund, kwa sababu lazima hawa mahustler tuwapatie pesa ili wafanye biashara, mimi nawauliza ninyi, tutapanga Hustlers Fund, na mkipata hiyo pesa mfanye biashara, mkumbuke kulipa ushuru, ndio muwe na pesa ya mwaka ujao, ndio tuongeze Hustlers Fund na tuweze kujisimamia kama watu wa taifa letu la Kenya. Bajathatu baugite bagatigira muntu wonthe ena kandi ya NHIF. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Wewe uende hospitali, utibiwe na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu tumeweka bima ya afya ambaye kila mtu atajumuishwa. Baja nabo bakethwa bakiandika arimu 166,000 mbere ya miaka 2 ithira. Wirani bwa jatano bakethwa bagiaka cibitari njeru cia kiwango kia level 6 ndene ya Kenya. Wirani bwa mugwanja ni mantu jegie maabisa ja ukaria gutegera mucara jwao. Nimesikia manifesto yetu. Tumesema hawa maafisa ya polisi tutapanga hawa. Hata hawa wameumia, tuwaongeze mshahara wakae mzuri, lakini wakuwe waungwana, wawache kusumbua raia. Tunataka tukiwaongeza mshahara, wakuwe marafiki wa raia. Wakipatana na wewe usiku, wakuweke kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako. Na wirani bwa janana ni ati bakethwa bagiaka nyomba 250,000, nyomba iria ciakombithirue wa Kenya na mbeca cia nthi. When we say we want to do the housing program, it's possible for us to have enough houses affordable for all the citizens, all these people, even the people in Kibra here who are paying 3, 4, 5,000 for mahali nyumba iko na matope, mahali hakuna sewage, hakuna chochote, and they are paying close to 5,000, we can be able to get them to pay mortgage in a decent house. And it's not going to be a program that's going to be done in Nairobi alone. It's going to be done in every county. And that is why I will ask our good governors to go see the project so that they can internalize what they need to do in our counties. Wirani bwa kenda ni ati bakethwa bagiaka kilomita 100 cia mainya ja ukinyaniria nikenda kurikithia wirani bwa gwikira intaneti ntere mwanya mwanya ndene nthiguru ya Kenya. Wirani bwa 10 ni gutigira kwina gukinyaniria kwa mubango jwa mumbire jwa gicunji kia bithatu mbere ya mwaka jumwe, iria ikumenyeka ja two-third gender rule. Thirikari Ruto augite agatigira kwina mitaratara ya kibiashara ward, iria ikumenyeka ja Ward Business Development Centers. Nkuruki thirikari Ruto auga ikongera mbeca mainda jairi kiri mubango jwa irio macukuru ka school feeding program. Na kuria gutegeri mono ni gukinika goro ya muturire, goro ya fertilizer na kinya mauta. Tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Hawa vijana hawa. Jaja nandi ni jamwe ja mawira jaria Ruto ekite ati ajukia thirikari ya Kenya Kwanza akethwa akirikithia ndene ya Kenya. Hakuna biashara ya mtu itafungwa tena ati kwa sababu ya kukosa kulipa ushuru. Kila mtu atazungumziwa kwa njia na taratibu sawasawa, ndio sisi wote tuweze kuwa na pesa ya kuendesha maendeleo yetu. Bagutegerwa nandi ni kwonethwa mantu jaja jonthe jakethwa jakinyanira. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.